Армысыздар, сәлеметсіздер ме? Мен қазақ Free Fire. Бүгін біздің видеода игра на рейтинг ойнайтын боламын. Досым мен Қыратке оған көп рахмет, маған көмектескеніне. Мені лайкпен және подпискамен қолдап берейік достар. Конкурстың жауабы ертең немесе арғаны уже анықталады. Бәріміз қатысамыз, қатыспаған жандарға. Бәріңізге сәттілік, кім қатысатқандарына. Ал бұл видеоны музыкамен тыңдаңдар. Давайте қараңдар. Давайте удачи вам. А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось. Всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина. Коридоры длинные, окна, решетка, лепнина. И люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании. Злодеяния злые, там не принято считать дни, считать годы. И нет звонка второго вестника свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные. Там дни все будни, там в крови все руки. И не уйти оттуда, как на подводном судне. Утащит тебя вглубь соль илецких глубин. Единственный в мире злой черный дельфин. Фонтанчик с дельфином, вся жизнь тебя мимо. Здесь клеймом мечены, приговоренные пожизненно. И если в наказании сила ведь не будет за стенами теми покоя с миром. Пока журчит вода в фонтане с дельфина. Пока журчит вода в фонтане с дельфина. В фонтане с дельфина. В фонтане с дельфина. Я ты в каранте граунд. А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось. Всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина. Коридоры длинные, окна, решетка, лепнина. И люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании. Злодеяния злые, там не принято считать дни, считать годы. И нет звонка второго вестника свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные. Там дни все будни, там в крови все руки. И не уйти оттуда, как на подводном судне. Утащит тебя вглубь соль илецких глубин. Единственный в мире злой черный дельфин. Фонтанчик с дельфином, вся жизнь тебя мимо. Здесь клеймом мечены, приговоренные пожизненно. И если в наказании сила ведь не будет за стенами теми покоя с миром. Пока журчит вода в фонтане с дельфина. Пока журчит вода в фонтане с дельфина. В фонтане с дельфина. В фонтане с дельфина. Я ты в каранте граунд. Like a stripper, hoe. Money isn't everything, but that's the only objective. I know love don't cost a thing, but that ain't gonna get the bills paid. First job, let's say 10 an hour. Second job, music made. Cash coming every 2 weeks. Soon it'll be on freight train. I sell 2 condoms and a dick. I guess I'm doing my gigolo thing. Some girls are fat, some girls are skinny. Cash, it's all the same. Great balls of flames, them a lot of ones. Mario with a Luigi hand. I play poker on her body and get a royal flush. That's a nothing statement. Unleashing for papers, no tardy slip. Straight detention. Next time expelled from this cash getting pitch flash cash. Cash.
Nigga, that's it. I fucked up in the Honda. I'm X5 and next summer. All mud in the woods. Closest thing to a jungle. 4 niggas with the match rod and the white boy that's gon' rumble. I put his name in the bundle. That I'm a scat like my uncle. Nigga, cash. I don't hear nothing about your problem. Nigga, cash. Nigga, that's it. Nigga, that's it. Juicy been a boss. Any bitch I toss. Smoking weed and sipping lean in public. Fuck the law. Riding a Lamborghini, creamy white like fettuccine. Put a bitch rolling gritty and on my head like a bean. Know I'm gonna whip my people. Smoking weed like it's legal. You niggas be out here smoking regular. All I blow is diesel. 20 years and I'm still standing, still wildin' out like Nick Cannon. 20 hoes, nigga, in my mansion. Old money like Richard Branson. Lambo, Florida, baby. What it do, nigga? Moolah. Nigga, that's it. I was from the city, she was from the outside. I was from the north, she was from the south side. I looked in the mirror, I said, man, I'm alright. Little did I know I'd be crying all night. Dostlarımızın videomuz ayakladı. Kındı kımpırıklar rahmet. Biz sonumuz ayet kedin sözlerine sırak sorunuzu kındı rastladığınızı kelesi videoda oluşturalım. Şimdi sağlık birim. Rahmet sağlık. Fakat shake that ass, move that dough. Rappers sound like Dr. Seuss, but not as dope. Clench your teeth and bite my flow. These focus bogus, y'all go home. Therapist said I should focus. I had reached the lowest lows. Hurt my psyche, I should know this. Do you care? You probably don't. Confidence had lowered to the